अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं मोहम्मद तकी और आप देख रहे हैं अल अरीज मीडिया। दोस्तों, जैसा कि आप लोगों को मालूम है कि अमेरिकी हमले में ईरान के सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामनेई जाँ बहक हो गए हैं, तो इनके मुतालिक तुर्की के वज़ीर आज़म रजब तैयब एर्दोगान का क्या मौक़िफ़ था, चलिए हम इस वीडियो में देखते हैं। तो अगर आप हमारे चैनल में नए हैं तो चैनल को लाज़मी सब्सक्राइब करें और आखिर तक इस वीडियो में रहें। चलिए वीडियो देखते हैं। Düşünebiliyor musunuz? Kalkıp da bir dini önder Suriye'de 250 bin kişi öldürülüyor ve kendisine 250 bin kişi öldürüldü efendim. Bunun karşısında siz niye bir tavır koymuyorsunuz diye sorduğumda bana verdiği cevap ne biliyor musunuz? İsrail'e karşı ayakta duran tek kişi Esed'dir diyor. Peki o insanlara karşı Esed'in bugüne kadar İsrail'e karşı bir tane kurşunu var mı? Yok. Ve 250 bin insanı konvansiyonel silahlarla öldürüyor. Siz hala bunlara destek veriyorsunuz. Hala bunlara silah gönderiyorsunuz, para gönderiyorsunuz. Şimdi söylüyorum. Böyle bir dini önder olabilir mi? Sıkıntı burada. Sorgulamamız lazım. Halkların sorgulaması lazım. Akademisyenlerimizin sorgulaması lazım. Efendim o makamda. Hangi makamda olursa olsun. उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें और ये बताएं कि आप लोगों के नज़दीक आयतुल्लाह खामनेई मुजाहिद था या एक जालिम। जज़ाकल्लाहु खैरा।